Туқмалған қатындар турасында. Кызганычка каршы хатта мусулман гаилелеринде бұл хирак көрүнүш түгел. Һәм Кур'анда уларды һез хуга алаһыгыз дип әйтелһә лә, бұл сер түгел. Бұл аятты еш кына ана шул дингә каршы һөйләүчеләр, исламофобтар искә ала бит инде. Мына Кур'анда вадрибухун дип әйтелгән, хуга алаһыгыз дип. Бындай аят булһа ла, уның әлләйнсә кагыйдәһе бар. Әгәр кеше катын тәрбияләйм дип хуга икән, авырттырырга тиеш түгел, күгәрткәнсә хугырга тиеш түгел, әшәке һүзләр әйтеп хугырга тиеш түгел. Күп ирҙәр буны үтәмәй. Әйҙәгеҙ хәҙер мына сәбәптәрен ҡарамайыҡ. Ни өсөн теге я был ҡатыны туҡмағандар, ире туҡмаған сәбәбен табам тигән кеше таба инде ул. Былай ҡараны, тегеләй әйтте, шулай ултырҙы тип, барыбер нисектер китереп сығара. Ләкин бер генә хәдисте иҫкә төшөрәйек. Мына ошо хәл тураһында. Берҙе Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: "Бөгөн төн Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям ғаиләһенә 70 ҡатын килде. Бөтәһе лә ирҙәре туҡмай тип зарландылар" дигән шундай хәдистә. Һәм был хәдистең аҙағында әйтелә: "Ла таҗидуна улайка хияракум." Һеҙ шул кешеләрҙе иң яҡшыларығыҙ араһынан тапмаҫһығыҙ дигән. Мана шул ҡатындарын туҡмаған кешеләр һеҙҙең иң яҡшыларығыҙ түгел. Бында ысынлап та бик тәрән мәғәнә ята. Тағы бер хәдистә әйтелгән бит инде. Хайрукум ли әһлиһи. Һеҙҙең иң яҡшығыҙ үҙенең ғаиләһенә, әһеленә ҡарата иң яҡшы кеше. Мана теге егеттәр араһында, мәсеттә, ҡайҙалыр дәрестәрҙә кеше үҙен матур тота ала, ҡыҫҡаһы теге дуҫтары хөрмәт итә һәм башҡаһы. Ләкин өйөнә ҡайтһа, бында бит инде берендәй ҙә теге тормоздар юҡ. Нисек бар, кеше шулай үҙенең ысын йөҙөн күрһәтә. Береһе лә ҡарап тормай, Алла Тәғәлә генә күрә. Был кеше ҡыҫҡаһы үҙен ирекле тоя инде. Ләкин, ҡәрҙәштәр, әгәр үҙенең ғаиләһенә иң яҡын кешеләренең береһенә тип әйтәйек, ҡатынына ҡарата кеше үҙен шулай тота икән, тимәк был уның ысын йөҙө шул. Шуға был хәдистәрҙе оноторға ярамай. Мына нисек мин үҙемнең ҡатыныма ҡарата үҙемде тотам, тимәк минең был ысын йөҙөм шундай. Мин Алла Тәғәлә алдында шундай. Әгәр әйткән икән Пәйғәмбәр саллаллаху алейхи ва саллям, иң яҡшыларығыҙ мана шулай ҡатындарын туҡмап йәшәүселәр түгел тип. Тимәк был шулай Алла Тәғәләнең алдында. Мин белмәйем, мана кешеләрҙе әгәр икенсе, өсөнсө сорттарға бүлә башлаһалар, кешеләр нисек үсегер ине. Мана күҙ алдына килтерәйек, берәй кеше ҡунаҡҡа саҡырҙы тип, мосолмандарҙы. Мәҫәлән, теге бер өлөшөн теге матур бүлмәгә керетә, һеҙ егеттәр ошонда ултырығыҙ, һеҙ иң яҡшылар, теге мин һеҙҙе бөтәһенән дә нығыраҡ хөрмәт итәм, мана һеҙ ашаған ризыҡ та икенсе төрлөрәк. Икенсе төркөм килде, ғәфү итегеҙ егеттәр, һеҙ мана ошондайыраҡ бүлмәлә ултырығыҙ, бында теге VIP бүлмә түгел. Мана был бүлмәлә яҡшылар ултыра, теге абруйлы кешеләр. Һеҙ икенсе сорт, һеҙ мана ошо бүлмәлә ултырығыҙ. Ул кешеләр нисек үсегер ине? Ниңә беҙ икенсе сорт? Мана шулай, сөнки һинең өйөң юҡ, һинең машинаң юҡ, белмәйем, һин фәлән нәмә эшләйһең, былай эшләйһең тип, кеше үсегер ине бит шулай. Мана әгәр һеҙгә Пәйғәмбәр саллаллаху алейхи ва саллям үҙе шулай итеп әйтһә, һәм Алла Тәғәлә әгәр шундай вәхи индерһә, мана һеҙ беренсе сорт, һеҙ икенсе сорт. Һеҙҙең уйығыҙ нисек булыр ине? Теләмәҫ инеме кеше ана шул үҙенең етешһеҙлегенән арынырға? Пәйғәмбәр саллаллаху алейхи ва саллям үҙе әйтеп биргән бит инде. Кем мана ошондай гонаһ ҡыла, теге ҡатынын ҡағиҙәләр буйынса түгел, нәфсенә күрә туҡмай. Ҡөрьәндә әйтелгәнсә, теге тәрбиә өсөн, ниндәйҙер яҡшы эшкә йүнәлтер өсөн түгел, мана үҙенең нәфсе өсөн. Кем туҡмай, ана шул яҡшы мусулмандар араһынан түгел тип әйткән икән Пәйғәмбәр саллаллаху алейхи ва саллям. Тимәк был шулай. Кем үҙенең ғаиләһенә ҡарата яҡшы, шул тимәк Алла Тәғәлә алдында ла яҡшы. Кем ғаиләһенә ҡарата насар, тимәк шул Алла Тәғәлә алдында ла
икенче сорт дип әйтәйек бит. Ла таҗидунахум хияракум. Иң яхшыларыгыз арасыннан шул кешеләрне күрмәссегез дип. Шуңа уйлансыннар ул егеттер.